Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mancing lagi cuy hari ini. Hari ini kita cari apa aja lah ya. Ada gabus-gabus, ada kerandang-kerandang, ada teman ya. Alhamdulillah. Kita bawa piranti 2 coy. Cuma kita mau pakai spinning dulu. Ini kemarin spinningnya baru beli, ini belum amis coy. Ini tornado Sibar UL, panjang kurang lebih 185 lah, mungkin 180. Untuk klipnya 3-8 lip. Oke, langsung kita uncal-uncal baik biar nggak kelamaan, semoga ada cintanya. Oh ya, Mas Bro ini mau sambil ngamisin umpan dari Mas Rian kemarin, Wahyu telur. Nah, ini yang bebek. Nah, ini di sini ada Facebooknya juga ada. Wahyu Setiawan. WA-nya juga ada nih Mas Bro. Nah, Wahyu telur. Mudah-mudahan amis ya. Oke, lanjut kita langsung cal. Kalian luar biasa. SARANGHEO. Gabus ada di tengah Mas Bro. Mantap. Amis Mas Rian. Nah, bebeknya ditelan. Ses bakar. Mantap. Terbang Mas Bro. Gimana gabusnya kayak gitu? Oke Mas Bro. Nah, ini loh. Ini agak hitam Mas Bro. Masih pakai bebek dari Wahyu telur. Tetap ya. Lanjut. Nggak kena Mas Bro, gila kan. Mantap. Oke Mas Bro. Tipis sekali.
Lumayan ya prosesnya. Ini sebenarnya ya umpannya ya. Mantap. Wahyu es telur. Ada yang ngejar mas bro. Strike, oke mas bro. Wah, aduh, ngocel mas bro. Mantap ya. Mantap. Jadi mangan jeruk malah kene iku sing lara kabeh. Kameramu iki lho. Rusuh. Lho kok rusuh piye to? Kowe lho gur ngincim aku tok. Om Dadung. Oh, Om Dadung. Mas Bujen. Di sana dalam tuh kayak. Set. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love